El viento del Cantábrico azotaba mi rostro como un latigazo de sal y traición. Mientras Julián se alejaba por la arena húmeda de la playa del Sardinero. Su silueta recortada contra el oleaje furioso que parecía devorarlo todo. No me sigas. Adrián. No eres mi guardián. Gritó. Su voz quebrada por el eco de un secreto que acababa de destrozarnos a los dos. En ese instante, supe que los años de mentiras que había tejido para protegerlo se deshilachaban como una red de pesca rota. Dejando al descubierto no solo mi amor, sino el abismo de dolor que había cavado entre nosotros. Santander. Esa joya cantábrica envuelta en niebla y orgullo cántabro. Siempre había sido nuestro refugio y nuestra cárcel. Nací aquí. En un barrio obrero cerca del Mercado de la Esperanza. Donde el olor a bonito fresco y pan recién horneado se mezclaba con el humo de las chimeneas de los barcos pesqueros. Julián llegó a mi vida a los 12 años. Huérfano de un accidente en el mar que se llevó a sus padres en una noche de tormenta. Mi familia. Humilde pero de brazos abiertos como las bahías de esta tierra. Lo acogió como a un hijo más. Él era el Omega frágil. Con ojos verdes como las praderas de Liébana y una sonrisa que iluminaba las tardes grises de invierno. Yo. Adrián. El alfa robusto con el instinto protector grabado en los huesos. Juré en silencio que lo cuidaría siempre. Pero lo que empezó como un lazo fraternal se torció en algo prohibido. Un amor que guardé como un contrabando en las bodegas de mi alma. Años después. Con 25 primaveras a cuestas. Trabajábamos juntos en el astillero de Raos. Soldando cascos de acero bajo el sol implacable del verano cántabro. Julián había florecido en un hombre de belleza etérea. Con el cuerpo esbelto que atraía miradas codiciosas en las tabernas del centro. Donde la sidra fluía como ríos de tentación. Yo lo veía todo, los betas que lo rondaban con promesas vacías. Los alfas que lo trataban como un trofeo en las fiestas de San Mateo. Siempre intervenía. Sutil al principio, un brazo alrededor de sus hombros. Una mirada que ahuyentaba a los lobos. Pero con el tiempo, mis celos se volvieron una sombra posesiva. Solo te protejo. Juli. Le decía. Mientras mi corazón latía con el rugido de un secreto, lo amaba desde que éramos chicos. Desde que lo vi llorar por primera vez bajo la lluvia en el Palacio de la Magdalena. Jurando que nunca lo dejaría solo. Aquella noche en la playa. Todo estalló por culpa de Miguel. Un alfa forastero de Bilbao que había llegado al astillero con aires de conquistador. Julián. En su inocencia Omega. Se había dejado seducir por sus palabras dulces y sus manos seguras durante la romería de la Virgen del Mar. Los vi besarse en el puerto. Bajo las luces parpadeantes de las farolas. Y algo en mí se rompió como un aparejo de barco en alta mar. No pude contenerme, seguí a Miguel hasta su pensión en el barrio de Puerto Chico y lo confronté con puños y amenazas. Un arrebato alfa que dejé que el instinto guiara. Aléjate de él. O te hundiré como a un barco pirata. Le espeté. Mi voz un trueno en la quietud de la medianoche. Él huyó. Pero no sin jurar venganza. Y al amanecer. El rumor corrió por Santander como el viento del norte, Adrián. El protector loco. Había espantado a un pretendiente de Julián con violencia. Cuando Julián me encontró esa tarde en el taller. Su rostro era una tormenta contenida. Dime que no es verdad. Adri. Dime que no pagaste a Miguel para que se fuera. Sus ojos, rojos de llanto, me perforaban como clavos en la madera. Negué con la cabeza. Pero la culpa me traicionó, mi silencio fue confesión. Eres un monstruo. Me tratas como a una niña en apuros. Como si no pudiera decidir por mí mismo. Gritó. Lanzando su gorra contra el suelo de hormigón. Corrió hacia la playa. Y yo lo seguí.
El corazón en un puño. Sabiendo que cada paso me acercaba al borde del precipicio. La arena se pegaba a mis botas como arena movediza. Y el mar rugía su indiferencia ante nuestro drama. Julián se detuvo al borde del agua. Las olas lamiendo sus tobillos como lenguas acusadoras. Desde que murió mi familia. Has sido mi todo. Adri. Mi hermano. Mi amigo. Pero esto. Esto es asfixiante. ¿Por qué no me dejas volar? Me acerqué. El aliento entrecortado. Y por primera vez. Las palabras que había reprimido brotaron como sangre de una herida abierta. ¿Por qué te amo? Juli. No como un hermano. Te amo desde que éramos niños. Desde que te vi romperte en pedazos y quise ser el pegamento que te uniera. He esperado años. Fingiendo que solo era protección. Porque sabía que si te lo decía, te perdería para siempre. El silencio que siguió fue peor que cualquier tormenta. Julián se giró. Su expresión un torbellino de confusión y rabia. ¿Amor? ¿Esto es amor? Me has robado mi libertad. Adri. Miguel era real. Era algo mío. Y tú lo destruiste por tu ego alfa. Lágrimas surcaban su rostro, mezclándose con la espuma del mar. Yo caí de rodillas en la arena. El peso de mi secreto aplastándome. Perdóname. He sido un cobarde. Escondiéndome detrás de la excusa de la protección. Pero cada noche. En mi habitación con vistas al faro de Cabo Mayor. Rezo a la Virgen del Mar para que un día me mires como yo te miro a ti. Él se alejó entonces. Dejando solo el eco de sus sollozos y el sabor amargo de la sal en mis labios. Esa noche. Solo en mi piso en el ensanche. Con el rumor del tráfico de la avenida de los hoteles como banda sonora de mi insomnio. Reviví cada momento, las tardes en la Peña Jardín compartiendo rabas y vino tinto. Las caminatas por el Parque de la Magdalena donde le confesaba sueños imposibles. Las noches de festival en las que bailábamos sardanas y yo fingía que su mano en la mía era casual. Todo había sido una ilusión. Un velo que tejí para no enfrentar la verdad, mi amor era un yugo. No alas. Días después. El astillero se convirtió en un campo minado. Julián me evitaba. Sus soldaduras precisas pero frías. Como si yo fuera un extraño en su mundo. Los compañeros murmuraban, Adrián se ha pasado de rosca. El pobre Juli no puede ni respirar sin que el alfa lo vigile. Miguel regresó. Más vengativo. Extendiendo rumores que mancharon mi nombre en las tabernas de la plaza porticada. Es un celoso patológico. Chicas. Cuidado con los omegas como Juli. Terminan enjaulados. Yo bebía solo en el gran casino. Ahogando la culpa en copas de orujo de liébana. Preguntándome si valía la pena seguir fingiendo. Una semana más tarde. El conflicto escaló en la forma de una carta. La encontré en mi taquilla. Escrita con la letra temblorosa de Julián, necesito espacio. Adri. Me voy a Bilbao con Miguel. No me busques. Tal vez allí encuentre la paz que tú me has robado. El papel se arrugó en mi puño. Y un rugido primal escapó de mi garganta. Eco de los alfas ancestrales que cazaban en las sierras de Peña Sagra. No podía dejarlo ir. No así. Aquella noche. Conduje mi viejo Seat por la autovía hacia el País Vasco. La lluvia azotando el parabrisas como lágrimas divinas. El corazón latiendo al ritmo de un fado cántabro de pérdida. Llegué a Bilbao al alba. La ciudad industrial despertando con el humo de sus acerías. Un contraste brutal con la elegancia marítima de Santander. Miguel vivía en un ático en el casco viejo. Y lo encontré saliendo de un bar.
oliendo a chacol y arrogancia. Vete a la mierda. Cántabro. Julián ya me lo contó todo. Eres tóxico. Un alfa que no sabe soltar. Lo empujé contra la pared. Mis manos temblando no de rabia, sino de desesperación. Dile la verdad, que solo lo quieres por el desafío. No por amor. Él merece más que tus juegos. Pero entonces... Julián apareció en la puerta. Testigo de mi arrebato. Sus ojos, hinchados de noches en vela, se llenaron de horror. Otra vez. Adri. ¿No aprendes? Esto es lo que eres, un protector que destruye lo que toca. Corrió escaleras abajo. Y yo lo seguí hasta el Nervión, donde el río caudaloso parecía burlarse de mi fracaso. Escúchame. Por Dios. Miguel no es quien crees. Lo investigué, tiene deudas. Una ex que lo acosa. Y solo te usa para huir de sus problemas. Era verdad. Un secreto que había desenterrado en mi furia. Pero sonaba a excusa patética. Julián se detuvo en el puente de la Salve. El Guggenheim alzándose como un titán de titanio a lo lejos. Siempre tienes una razón. ¿Verdad? Siempre un secreto que guardas para protegerme. ¿Y si yo quiero equivocarme? ¿Y si quiero caer y levantarme solo? Su voz era un susurro roto. Y por primera vez vi el abismo en sus ojos, no solo rabia, sino un amor confuso. Un eco del mío que había ignorado. Me acerqué, rozando su mejilla con dedos temblorosos. Te he esperado años. Juli. En silencio. En las sombras de nuestras risas compartidas. Si me odias, dímelo. Pero no te vayas con él. Quédate y déjame demostrarte que mi amor no es una cadena, sino un faro. Él se apartó. Pero no huyó. En cambio, lágrimas rodaron por su rostro. No sé qué siento. Adri. Me aterras y me salvas al mismo tiempo. Vuelve a Santander. Yo. Necesito pensar. Regresé solo. El camino de vuelta a un purgatorio de dudas. Con la radio sintonizando coplas de Víctor Manuel que hablaban de amores imposibles en esta tierra de mar y montaña. Semanas se convirtieron en meses. Julián no volvió. Pero las cartas empezaron a llegar, primero acusadoras. Luego dubitativas. Revelando grietas en su idilio con Miguel. Me grita por nada. Adri. Dice que soy demasiado sensible. Un omega débil. Yo respondía con contención. Compartiendo recuerdos de nuestra infancia, las meriendas de queso de nata con membrillo en la finca de mi abuelo en Los Tojos. Tejiendo puentes de nostalgia en lugar de demandas. En Santander. La vida seguía, las procesiones de Semana Santa me recordaban el sacrificio. Las regatas en la bahía el empuje de la corriente. Me uní a un grupo de apoyo para alfas en la asociación de vecinos, donde confesé mi secreto por primera vez. He amado en silencio. Y casi lo pierdo todo. Las palabras liberaron un peso. Pero no llenaron el vacío. El punto de quiebre llegó en noviembre, cuando una tormenta atlántica azotó el Cantábrico como la ira de Poseidón. El teléfono sonó en la medianoche, era Julián. Su voz un hilo frágil. Miguel me dejó. Dijo que no podía con un omega como yo. Estoy en la estación de tren. Volviendo a casa. Pero no sé si Santander me acoge todavía. Corrí bajo la lluvia torrencial. El viento ululando como bansees cántabras. Hasta la estación del norte. Allí estaba.
empapado y roto, con una maleta raída a los pies. Lo abracé sin palabras. Su cuerpo encajando en el mío como piezas de un puzzle olvidado. Siempre serás mi hogar. Julie. Caminamos de vuelta a mi piso. El agua chorreando por las calles empedradas del barrio de Regla. Y por primera vez, no hubo barreras. En la calidez de mi sala. Con una manta sobre los hombros y un chocolate caliente humeante, ese remedio cántabro contra el frío del alma. Él habló. Leí tus cartas una y otra vez. Me di cuenta de que tu protección era amor disfrazado. Pero duele. Adri. Duele saber que me has esperado tanto tiempo solo. Confesé todo entonces, las noches en vela fantaseando con besos robados en el jardín de Pereda. Los celos que me carcomían durante las fiestas de la Semana Grande. El miedo a rechazarme por nuestra historia compartida. Pensé que como amigos era suficiente. Pero no lo era. Julián tomó mi mano. Su toque un incendio lento. Tal vez no tengamos que ser solo amigos. Tal vez podamos intentarlo. Despacio. Sin secretos. Nuestra primera noche juntos fue un renacer. Bajo las sábanas. Con el rumor de la lluvia como bendición. Exploramos lo que años de anhelo habían prometido. Sus labios en los míos eran sal y miel. Su cuerpo entregándose con una vulnerabilidad que me humilló y elevó. No fue posesión alfa. Sino unión, omega y alfa tejiendo un lazo nuevo. Libre de cadenas. Al amanecer. Con Santander despertando en tonos de gris y oro. Susurró, te he amado también. Adri. En silencio. Como tú. Solo tenía miedo de admitirlo. Pero la paz fue efímera. Miguel. Ese espectro vengativo. No había desaparecido. Una semana después. Llegó a Santander con pruebas falsas, fotos manipuladas de mí con otro Omega en una noche de borrachera. Enviadas anónimamente a Julián. Mira quién es tu protector ahora. Rezaba la nota. Julián lo confrontó en la plaza de Pombo. Bajo los castaños centenarios. Y el escándalo estalló como fuegos artificiales en la bahía de la Trinidad. Eres un mentiroso. Todo este tiempo. Fingiendo lealtad mientras me traicionas. Gritó Julián. Su voz atrayendo miradas de transeúntes y el chisme de las vecinas. Corrieron los rumores por la ciudad, el alfa cántabro engaña a su omega. Qué vergüenza para la familia. Mi trabajo en el astillero pendía de un hilo. Mi familia, mi madre con su rosario eterno, me miró con decepción en la comida dominical de cocido montañés. Me hundí en la depresión. Vagando por las playas desiertas de Mataleñas. Donde el mar parecía susurrar mis fracasos. Julián. Herido de nuevo. Se refugió en la casa de una tía en Cuevas del Mar. Dejando un vacío que el viento no podía llenar. El clímax llegó en Nochebuena. Durante la misa del gallo en la Catedral de la Asunción. La nieve, rara en Santander, cubría la ciudad como un manto de pureza falsa. Yo estaba allí. Solo en un banco trasero. Cuando Julián entró. Envuelto en un abrigo viejo. Su rostro pálido como la luna sobre el faro. Nuestras miradas se cruzaron durante el Gloria. Y en ese instante sacro. Supe que el destino nos unía más que cualquier tormenta. Después de la misa. En la Plaza Nevada. Lo arrinconé bajo las luces navideñas. Esas fotos son mentira. Juli. Miguel las falsificó para separarnos. Pregúntale a quien quieras, estuve solo esa noche. Bebiendo mi dolor por ti. Lloró entonces. Un llanto catártico que rompió el hielo entre nosotros. Creí en ellas porque el miedo es más fácil que la fe.
Pero en esta iglesia, con el eco de villancicos cántabros, veo la verdad, nuestro amor es real. Imperfecto. Pero nuestro. Miguel confesó días después. Acorralado por la policía local tras un intento de extorsión similar a otro Omega. Su partida fue un alivio. Pero dejó cicatrices. Julián luchó con la confianza rota. Noches de pesadillas donde soñaba con traiciones pasadas. En los meses siguientes. Reconstruimos. Terapia en el Centro de Salud Mental de Valdenoja nos ayudó a desentrañar los nudos. Mi instinto alfa demasiado dominante. Su vulnerabilidad omega alimentada por pérdidas tempranas. Paseábamos por el Paseo Pereda. Mano a mano. Hablando de sueños, abrir una pequeña tienda de artesanía cántabra. Viajar a las cuevas de Altamira. El amor floreció en gestos cotidianos, yo cocinando fabada asturiana con toques cántabros. Él dibujando mapas de nuestras aventuras futuras. Un año después. En la misma playa del Sardinero donde todo comenzó. Nos comprometimos bajo el sol de verano. Con el Cantábrico como testigo. No hubo anillos caros. Solo promesas susurradas al viento, te esperaré siempre. Pero ahora juntos. Santander. Con su orgullo indómito y su corazón generoso. Nos vio renacer. Nuestro amor. Nacido de secretos y tormentas. Se convirtió en un faro para otros. En las reuniones de la comunidad LGBT en el Centro Cívico de Puerto Chico. Compartimos nuestra historia. Inspirando a omegas y alfas a romper cadenas invisibles. Hoy. Con 30 años. Miro a Julián dormido a mi lado. Su respiración suave como las olas en calma. He aprendido que el verdadero alfa no protege con barrotes, sino con alas. Y en esta tierra de mar y montaña, donde el amor se forja en el fuego de las adversidades, encontramos nuestra humanidad, frágil, apasionada, eterna. La nieve de aquella Nochebuena se derritió como mis defensas, dejando un Santander reluciente bajo el sol invernal. Pero el frío en mi pecho persistía. Julián y yo habíamos sobrevivido al escándalo de Miguel. Pero las heridas no cicatrizaban con facilidad. En las semanas siguientes, nuestra reconciliación fue un baile precario, pasos adelante en las mañanas de café con leche y bizcochos de manteca en la pastelería de la calle Burgos. Retrocesos en las noches donde el silencio se cargaba de dudas no dichas. No quiero ser tu prisionero otra vez. Adri. Me confesaba él. Acurrucado en el sofá con vistas al muelle de Maliaño. Mientras yo luchaba por no envolverlo en mis brazos como un escudo. Mi instinto alfa. Ese legado genético que nos hace guardianes feroces en esta sociedad estratificada. Me traicionaba a cada instante. Veía amenazas en todas partes, en las miradas de los compañeros del astillero que ahora cuchicheaban sobre el alfa arrepentido. En las cartas anónimas que llegaban a casa con veneno, un omega como Julián merece libertad. No un carcelero. En los sueños donde lo perdía de nuevo al mar. Como a sus padres. Para combatirlo. Empecé a correr por las mañanas en el circuito de la Marga. El sudor lavando la posesividad. El ritmo de mis pies en el asfalto recordándome que el amor verdadero libera. No ata. Julián. Por su parte. Buscaba sanar en las raíces cántabras. Se apuntó a clases de pintura en la Escuela de Arte de número 1. Donde capturaba la esencia del Cantábrico en lienzos de azules turbulentos y verdes profundos. Mira. Adri. Esto es como nosotros, olas que chocan. Pero que al final se funden en la orilla. Me dijo una tarde. Mostrándome un óleo de dos figuras entrelazadas en la península de la Magdalena. Sus ojos brillaban con una vulnerabilidad renovada. Y en esos momentos, mi corazón se hinchaba de gratitud por esta segunda oportunidad. Pero el pasado no se rinde fácilmente. Mi familia.
Esa red de tías y primos reunidos en las sobremesas eternas de mi casa en el Alto de Miranda. No olvidaba. Mi madre. Con su delantal manchado de harina de repostería tradicional. Me acorraló una tarde mientras preparábamos los bollos preña para la cena. Hijo. El amor es como el queso Cabrales, fuerte. Pero si lo dejas madurar mal, se pone rancio. ¿Estás seguro de que no lo estás ahogando? Sus palabras, envueltas en el aroma de cebolla caramelizada, me golpearon como una verdad incómoda. Julián era parte de la familia desde niño. Pero ahora, como mi pareja, su presencia avivaba prejuicios viejos, un omega con un alfa tan protector. ¿No es riesgoso en estos tiempos? La tensión familiar estalló en la comida de Reyes. En la casa de mi tío en Puerto Pesquero. El sobrino mayor. Un beta casado con hijos. Soltó una broma cruel sobre alfas que coleccionan omegas como trofeos en la caza de ciervos en la sierra. Julián palideció, excusándose con una migraña. Y yo lo seguí al patio, donde el olor a mariscos frescos no podía enmascarar la humillación. No puedo con esto. Adri. Tu familia me ve como el débil que necesita salvación. Lo abracé bajo la lluvia fina. Jurando, cambiaré. Por ti. Lo haré. Esa promesa me llevó a un retiro en los picos de Europa. Un viaje solo para reconectar con mi esencia alfa. En las cabañas de Potes. Rodeado de hayedos centenarios y el aroma a orégano silvestre. Medité con un chamán local que hablaba de equilibrios ancestrales. El alfa fuerte es el que suelta. No el que aprieta. Me dijo. Mientras compartíamos un cocido lebaniego humeante. Regresé transformado. Con un colgante de cuerno de cabra como talismán de humildad. Y organicé una cena familiar donde hablé abierto. Julián no es mi protegido, es mi igual. Mi amor. Quien no lo acepte, se pierde la luz de nuestras vidas. La mayoría cedió. Con abrazos torpes y promesas de cambio. Pero mi primo Beta, el bromista, se mantuvo distante, sembrando semillas de duda que germinaron en un conflicto mayor. Semanas después, descubrí que había filtrado detalles de nuestro pasado, el incidente con Miguel. Mis celos pasados, a un periódico local. El Diario Montañés. En un artículo sensacionalista titulado Amores tóxicos en el astillero, ¿protección o posesión? El titular nos golpeó como una galerna. El viento frío que azota el Cantábrico sin piedad. Julián leyó el artículo en el kiosco de la Plaza de Italia. Su rostro descompuesto. Y corrió a casa, donde me encontró esperándolo con el periódico hecho trizas. ¿Ves? El mundo nos juzga por tus errores. Adri. ¿Cómo puedo confiar si tu propia sangre nos traiciona? Su grito fue un puñal. Y en la furia, revelé un secreto propio, había confrontado a mi primo días antes. Pero elegí el silencio para no herir más la familia. Mentira tras mentira, exclamó. Y por segunda vez. ¿Se fue? Esta vez a un hostal en el barrio de San Martín. Jurando espacio indefinido. El dolor me consumió como un incendio en los pinos de Cabárceno. Vagaba por la ciudad como un fantasma, por el mercado de la Esperanza comprando anchoas que no comía. Por el Museo Marítimo del Cantábrico reviviendo historias de naufragios emocionales. Amigos del grupo de apoyo me urgían a no perseguirlo. A dejar que el omega sanara solo. Pero mi alfa interior aullaba por reclamarlo. En una noche de insomnio, escribí una carta larga. No de súplica, sino de vulnerabilidad, he sido el villano de mi propia historia. Juli. Pero sin ti. Soy solo un cascarón. Toma tu tiempo, yo esperaré. No en las sombras.
sino a la luz, creciendo por nosotros. Él la leyó. Y aunque no respondió de inmediato, supe que algo se movía. Días después, durante la feria de flora en los jardines de Pereda, lo vi entre la multitud, flores de castaños en mano, pintando rostros de niños con su talento artístico. Me acerqué despacio, sin invadir, y le ofrecí una rosa montañesa. No para poseerte, sino para recordarte que florecemos juntos. Sonrió por primera vez en semanas. Un gesto tímido que derritió el hielo. Tal vez. Empecemos de nuevo. Pero con reglas, comunicación abierta. Sin secretos. Nuestra terapia se intensificó. Sesiones en las que desentrañábamos capas, su miedo al abandono. Raíz en la pérdida marina de su infancia, mi temor al rechazo. Forjado en rechazos pasados de amores no correspondidos antes de él. Aprendimos rituales cántabros de conexión, caminatas al amanecer en la ría de San Martín, donde compartíamos sueños sin filtros. O cenas de pitu calella asada, hablando de miedos bajo las estrellas. Sin embargo, el clímax de esta fase llegó con una revelación devastadora. En una visita al notario por herencia de mi abuelo, una finca en Ruente, descubrí un testamento oculto. Mi familia había intentado, años atrás, separar a Julián de la casa tras la muerte de sus padres, alegando que un omega huérfano complicaba la dinámica alfa. Yo lo había detenido, mintiendo para protegerlo. Pero nunca se lo conté. Cuando Julián lo supo, en la oficina fría con vistas al río Pas, su mundo se derrumbó. Me has mentido sobre mi propia historia. ¿Cuánto más? ¿Adri? ¿Eres mi salvador o mi manipulador? Corrió a la finca. Un lugar de recuerdos dulces ahora emponzoñado. Y allí, entre manzanos en flor, nos enfrentamos al núcleo del conflicto. Te salvé porque te amaba. Pero debí decírtelo. Fui un cobarde. Él, con lágrimas furiosas, confesó su propia verdad. Te resiento por eso. Pero también te amo por haberme dado una familia. Solo duele saber que todo fue frágil. Esa noche, en la cabaña de la finca, el llanto se convirtió en pasión cruda, cuerpos entrelazados en la oscuridad, liberando rabia y deseo en un baile de redención. No fue tierno, fue catártico. Un exorcismo de demonios pasados. Al alba, con el sol filtrándose por las persianas, juramos transparencia absoluta, diarios compartidos. Promesas anuales renovadas en la playa. La traición familiar se resolvió en una confrontación colectiva en la finca, donde mi madre, con voz temblorosa, pidió perdón. Éramos ignorantes, temerosos del cambio. Pero el amor de ustedes nos enseña. No todos perdonaron, mi primo se alejó. Pero la mayoría abrazó la verdad, convirtiendo la finca en un refugio para parejas como nosotros. Un santuario LGBT en las colinas cántabras. Con el tiempo, nuestro lazo se fortaleció. Julián abrió su galería en el centro Botín, exponiendo obras que narraban nuestra odisea, olas de silencio. Una serie de marinas abstractas con figuras ocultas emergiendo. Yo ascendí en el astillero, diseñando barcos ecológicos inspirados en la resiliencia del mar. Nuestra vida cotidiana era poesía, mañanas de surf en Somo, tardes de lectura en la biblioteca Menéndez Pelayo, noches de amor donde el alfa cedía al compañero. Aún así, las sombras persistían en momentos sutiles, un roce posesivo que corregía, una duda omega que disipaba con palabras. Pero cada obstáculo nos unía más, recordándonos que el amor en esta tierra brumosa es como el sobao pasiego, dulce, pero con la fuerza para sostener montañas.
La primavera de 2026 trajo a Santander un renacer verdoso, con los castaños del paseo de Pereda brotando como promesas de futuro. Pero para nosotros, era una estación de pruebas más profundas. Julián y yo habíamos navegado tormentas emocionales. Pero el verdadero alto mar nos esperaba en forma de un secreto enterrado en mi pasado. Uno que amenazaba con hundirnos de nuevo. Todo empezó con una llamada de mi viejo amigo Raúl. Un beta periodista en el Alerta. Que me citó en un café del barrio del Astillero. Adri. Hay algo que debes saber sobre tu padre. Antes de morir. Dejó una caja en mi custodia. Sobre ti, Julián. Mi padre. Un alfa curtido en las flotas pesqueras del Cantábrico. Había fallecido 5 años atrás en un infarto durante una tormenta en la mar de Santoña. Siempre lo vi como un pilar estoico, enseñándome a soldar hierro y a reprimir emociones débiles. La caja, polvorienta y sellada con cera, contenía cartas amarillentas y un diario, entradas que revelaban su lucha interna al descubrir mi amor por Julián en la adolescencia. Mi hijo ama a ese chico como a una mujer. Pero es un omega. ¿Qué dirá la gente? He callado para protegerlo. Pero el peso me mata. Al final. Una confesión, había intentado alejar a Julián años antes. Sobornando a un pariente para enviarlo a un internado en Burgos. Pero desistió por mi súplica desesperada. El shock me paralizó. ¿Por qué no me lo dijo? ¿Por qué cargar solo con esa homofobia disfrazada de protección? Raúl. Con una caña de cerveza en mano. Suspiró, era de otra generación. Adri. ¿En Santander de los 80? Ser gay era pecado peor que robar sardinas. Quería lo mejor para ti. A su manera torpe. Llevé la caja a casa. El peso metafórico oprimiéndome. Y cuando Julián la abrió esa noche, con velas de cera de abeja iluminando nuestra mesa de roble, su rostro se endureció. Tu padre. Me vio como una amenaza. Y tú lo sabías. ¿Verdad? Lo defendiste. Mintiendo sobre su amor paternal en las cenas familiares. No lo negué, la verdad era un veneno que había tragado por lealtad filial. Pensé que era el pasado. Juli. No quería que odiara su memoria como yo empezaba a hacerlo. Él se levantó, derribando la silla. Su omega interior rugiendo con una ferocidad que rara vez mostraba. El pasado es lo que nos define. Tu silencio perpetúa el ciclo, alfas protegiendo con mentiras. Omegas sufriendo en silencio. ¿Cuánto más? ¿Adri? ¿Soy tu amor o tu carga? Salió dando un portazo. El eco resonando en las calles empedradas hasta el muelle. Donde lo encontré horas después. Sentado en el borde. Pies colgando sobre el agua negra. La discusión que siguió fue la más cruda, bajo la luna llena que plateaba la bahía. Desenterramos resentimientos. Él confesó su propio secreto, durante nuestra separación con Miguel. Había considerado mudarse permanentemente a Bilbao. No por amor a él, sino por escape de mi sombra. Pensé que sin ti podría ser libre. No él, protegido de Adrián. Yo admití que, en mis peores noches, había fantaseado con marcarlo permanentemente. Un acto alfa primitivo que ahora me avergonzaba. Somos prisioneros de nuestros instintos. Concluí. Y él asintió. Lágrimas saladas uniéndose al mar. Pero podemos elegir romper las cadenas. Regresamos a casa enlazados. Pero el descubrimiento abrió una grieta mayor. Julián inició una búsqueda personal. Contactando a viejos conocidos de mi padre para entender esa homofobia heredada. Descubrió más, mi abuelo. Un pescador de la posguerra.
Había repudiado a un tío gay, enviándolo al exilio en Francia. Un trauma que se filtró en generaciones. Tu familia es un árbol genealógico de silencios, me dijo. Y propuso terapia familiar ampliada, invitando a primos y tíos a sesiones en el centro de Liencres. La resistencia fue feroz. Mi tío, el patriarca, se negó. Eso es remover lodo. El pasado se entierra como un barco hundido. Pero Julián, con su empatía omega, organizó una cena reconciliadora en la finca de Ruente. Con platos tradicionales, quesadas pasiegas, requesón con miel, como puente. Allí, alrededor de la chimenea crepitante, leí extractos del diario de mi padre. Voz quebrada, amaba a mi hijo. Pero el miedo me cegó. Si pudiera volver, abrazaría su verdad. Lágrimas colectivas fluyeron. Confesiones brotaron. Mi primo, el traidor anterior, admitió su propia lucha con la bisexualidad, reprimida por el mismo legado. El clímax emocional llegó cuando Julián, en un arrebato de catarsis, quemó simbólicamente una página del diario en la hoguera, gritando: «No más secretos. Amamos abiertamente. ¿O no amamos?». El fuego iluminó rostros transformados. Y en ese momento, mi familia nos abrazó de verdad, planeando un apoyo anual para causas LGBT en memoria de mi padre, redimiendo su sombra. Sin embargo, el conflicto no terminó ahí. El artículo en el Alerta sobre amores tóxicos resurgió en redes, atrayendo trolls anónimos que acosaban a Julián online. Omega débil, regresa con tu alfa amo. El estrés lo llevó a un colapso. Una noche, después de una exposición en el Palacio de Festivales, se derrumbó en mis brazos, hiperventilando. No puedo más con el odio. Adri, ¿vale la pena exponernos? Lo llevé al hospital de Valdecilla, donde el médico diagnosticó ansiedad crónica, recetando reposo y terapia intensiva. En las semanas de recuperación, me convertí en su ancla, cancelé turnos en el astillero para cuidarlo, cocinando sopas de pescado y leyendo coplas de Gloria Fuertes bajo las mantas. Pero internamente, luchaba con culpa. Mi amor lo había expuesto demasiado. Una noche, mientras él dormía, encontré una nota en su diario abierto: Adri me salva. ¿Pero y si soy yo quien lo ahoga con mis miedos? Lágrimas mías cayeron entonces. Y al amanecer, lo desperté con un desayuno en la cama, tortos con azúcar, tradición cántabra de consuelo, y una propuesta radical: hagamos un viaje. Solos. A las playas vírgenes de Trasmiera. Dejemos Santander atrás por un mes, para reencontrarnos sin juicios. El viaje fue salvador. En una casita alquilada cerca de Noja, con el mar salpicando las dunas. Nos desconectamos, caminatas desnudos al atardecer, donde el sol besaba nuestra piel como bendición, fogatas donde compartíamos miedos, riendo de tonterías hasta el llanto. Allí, en una noche estrellada, Julián me mordió el hombro, no un marca alfa, sino un gesto omega de reclamo mutuo. Eres mío. Pero yo soy tuyo. Iguales. El sexo fue tierno, exploratorio, un redescubrimiento de cuerpos y almas. De vuelta en Santander, fortalecidos, enfrentamos el acoso. Julián publicó un manifiesto en su galería: Voces del mar, amores sin cadenas, invitando a víctimas de discriminación a exponer arte. La respuesta fue abrumadora: apoyo de la comunidad, cobertura positiva en La Verdad del Besaya, y un premio local por activismo. Mi familia contribuyó, donando la finca para talleres. Aún así,
Un último conflicto acechaba, una oferta laboral para mí en un astillero en Gijón. Con ascenso y estabilidad. B. Adri. No me ata a ti. Dudé. Temiendo repetir patrones. Pero elegí honestidad, solo si vamos juntos. Construyamos un futuro. No un sacrificio. Él aceptó. Y mudarnos fue un nuevo comienzo, un piso con vistas al Atlántico en Asturias. Pero con visitas semanales a Santander. Nuestro corazón eterno. En esa transición. El amor se profundizó, cartas diarias cuando el trabajo nos separaba. Fines de semana en la Sierra de Cuencas Mineras. Planeando adopción futura, un niño omega o beta. Para romper ciclos. La traición del pasado se convirtió en lección. El secreto en testimonio. El verano de 2027 nos encontró en Gijón. Con el Cantábrico aún rugiendo a nuestras puertas. Pero ahora como un viejo amigo en lugar de un verdugo. La mudanza había sido un bálsamo. El astillero asturiano me absorbía en diseños innovadores de veleros híbridos. Mientras Julián convertía un sótano en estudio. Pintando series inspiradas en nuestra huida, exilios del corazón. Lienzos de costas brumosas donde figuras emergían de la niebla. Simbolizando renacimientos. Santander quedaba a 2 horas. Un viaje que hacíamos en festivos. Regresando a la playa del Sardinero para anclar memorias. Pero la vida. Caprichosa como una galerna impredecible. Trajo el conflicto final, un embarazo inesperado. No nuestro, aún no. Con planes de adopción en el horizonte. Sino el de mi hermana menor. Elena. Un beta embarazada de un alfa casado que la abandonó al saberlo. Regresamos a Santander para apoyarla. Instalándonos temporalmente en la casa familiar. Donde el olor a fabada y relatos de abuelas nos envolvió como un capullo protector. Elena. Con su vientre creciente. Confiaba en mí como el alfa de la familia. Pero Julián vio el patrón, otra vez protegiendo. Adri. ¿No ves que Elena necesita independencia? ¿No un guardián? La tensión escaló cuando Elena. En un arrebato hormonal. Acusó a Julián de robarme de la familia tradicional. Tú y tus rarezas omega nos has cambiado a todos. Antes éramos normales. Las palabras. Dichas en la cocina entre vapores de caldereta de congrio. Cortaron como cuchillos. Julián palideció. Retrocediendo, normal. ¿Eso soy yo para ti? ¿El intruso? Corrí tras él al jardín. Donde las hortensias azules de Liébana temblaban bajo la brisa. Pero él me detuvo, ¿no? Adri. Esta vez. Déjame manejarlo. Tu protección es amor. Pero a veces es veneno. Verlo confrontar a Elena esa tarde. En el salón con fotos familiares en las paredes. Fue revelador. Con voz firme. Omega pero inquebrantable. Dijo, tu hermano me salvó. Sí. Pero yo lo salvé a él. Nuestro amor no roba, multiplica. Y este bebé tuyo merecerá una tía que le enseñe a amar sin miedos heredados. Elena lloró. Pidiendo perdón. Y en ese abrazo reconciliador. Vi a Julián como nunca, no frágil. Sino pilar. Sin embargo, el verdadero clímax irrumpió con la llegada prematura del bebé. En una noche de agosto tormentosa. Elena entró en labor en la finca de Ruente. Y el camino al hospital de Sierra Llana fue un caos de lluvia y relámpagos. Yo conducía. Julián a su lado sosteniendo su mano. Pero en el paritorio. Cuando complicaciones surgieron, una hemorragia inesperada. Mi alfa interior colapsó. No la pierdas. Es mi hermana. Rugí al médico. Colapsando en rabia impotente.
Julián me sacó al pasillo. Sus ojos verdes perforándome, basta. Adri. Tu pánico la asusta más. Sé el hombre que elegí, calmado. Presente. En esa sala estéril. Con el olor a antiséptico y llantos distantes. Enfrenté mi sombra final, el protector que se convertía en tirano bajo presión. Respiré. Meditando las lecciones del chamán. Y regresé sereno. Sosteniendo la mano de Elena mientras nacía Lucía. Una niña beta con pulmones fuertes como el viento cántabro. Gracias. Juli. Susurró Elena. Agotada pero radiante. Por recordarnos que la familia es elección. No sangre. El nacimiento unió todo, bautizo en la iglesia de Santa Lucía. Con Julián como padrino. Y una promesa colectiva de apoyo incondicional. Pero para nosotros. Fue catalizador. En la playa de Ollambre. Semanas después. Con Lucía en brazos de Elena a lo lejos. Julián me arrodilló, sí. Él a mí. Invirtiendo roles. Adrián. Mi alfa. Mi igual, me das el resto de tu vida. No como protector. Sino como compañero. El anillo. De plata cántabra con grabado de olas entrelazadas. Selló nuestro sí eterno. La vida posmatrimonio fue un tapiz de alegrías humanas, adoptamos a un niño omega de 5 años. Mateo. Rescatado de un hogar disfuncional en Torrelavega. Enseñándole a navegar mares emocionales con cuentos de sirenas cántabras. Mi galería de Julián prosperó. Con exposiciones en Oviedo y Bilbao. Celebrando amores diversos. Yo. En conferencias de ingeniería marítima. Hablaba de resiliencia, como barcos en tormenta. Los amores fuertes se forjan en la adversidad. Aún hubo sombras, discusiones por mi tendencia a sobreproteger a Mateo. Noches donde Julián revivía traumas pasados en sueños. Pero las resolvíamos con rituales, círculos de verdad semanales. Donde compartíamos verdades desnudas sobre velas de sebo. O escapadas a las cuevas de Soplao. Explorando cristales como metáforas de transparencias. Hoy. En el 10º aniversario de aquella playa del Sardinero. Miro a mi familia, Julián. Mateo. Elena con Lucía correteando, y siento gratitud profunda. El secreto que guardé años atrás. Nacido de amor temeroso. Se transformó en lección, la verdadera protección es empoderar. No enjaular. En esta tierra de Santander. Donde el mar besa la tierra con furia y ternura. Nuestro amor es un faro humano, imperfecto. Apasionado. Eterno. ¿Y si el Cantábrico nos prueba de nuevo? Lo enfrentaremos juntos. No en sombras. Sino a plena luz.